Qhawariychis chayarunchis 1000. Kashankichis noqa kani Cipriano Rudy chaykunanchik amusaychis qankuna pumusq video maypichus TikTok nisqapi noqa chayasaq kunan 1000 seguidorniyuq nisqaman. Maypikuna rikuchiykichis kaypi TikTok ni kashan. Chaypiña kashanchis Chaypiña kashanchis kay kashan noqaq TikTokmi Kunan kaypi chayasaq kay TikTok ukhupi. Kunan kashan chaqapis 9336 seguidorniyuq kashan. Kunan chayasaq kunan kaypi rikusunchis imaynata chayasaq 1000 seguidor. Kunan wajanta actualizunchis kaymanta lluqsisunchis. Kunaspa kaypi kunan waykusaq wajanta kay TikTok nisqaman. Unchis suchis chanchis manachus 1000 seguidorninchisman manachus echayta a ver. Okay. Oh, qhawariychis chayarunchis 1042 seguidorniyuq nisqapiña kanchis. Wow, mapuna chayarunchis kay 1042 seguidorniyuqman chayka qan musuq kanki chayka qanpis siguiwayta atiwankisman hinaspapis noqa qankunata siguillaykitaq. Qhawarichis chayka chayatan rikuchiyta munaraykichis ahantan chayarquni rato chaya huk p'unchayllapi caramba. Ajá, hinaspapis maskhayta munankis YouTube nisqapi chayata rikuchiyta munaraykichis noqanqa kay kamalla tupakunanchis kamalla noqawanqa. Noqa kani Cipriano Rudy.